Asra bai kha. Ang sale mo. Jotono lamsok phiro ani YouTube channel o. Bwkhwnai. Tini bokol phumani jabor borokjak. Ang tini salo vlog khaina phano khaimaliya, tamni male kolomani darte ang tabuk dibor wngkha vlog khaina rok se muchungya ang thang aswk satungni darte. Aide se tini phungo current kwrwi rok thango hwnkhe phone charge kwrwi hwnkhe khaimaya ang thango. Hwnkhe tabuk se horo vlog khainai hinwi start khaio hwnkhe. Nana ta ano bo masing theka bong paro phaidi phaidi hinmani mana khe khatang jakha ta, ang bo khatang kha. Hwnkhe ang bo masing theka hinphano phainani thanani somoi se kwrwi wng thango. Hostel ni phaikha hwnkhe se bwtwi tongjakya nogo 2-3 din tongkha hwnkhe se thangjago hostel o thanani somoi kwrwi. Hwnkhe tabuk khe to exam paijak hwnkhe ba. Senani awang charya nansongno naitongni ani vlog no awang sermani. Chini se galok ya kho, galok bai ya kho. Tamo chini galok bai khengke se, mokuli bai khengke moja rwnai oro. Kakra khe thokya o, omo khe twi kolok khe chamani thogo khe twi kolok khe. Dikhao. Pura lori dokhana di. Twi bojong ya kho man tiksa thaskai. Moida bai chini no mix khai tongo. Mix khe khai bai ko naila. Thik se wngya mo. Teisa thik wngna nango ta, twi da kom kha si do. Twi ri mana ya tiksa. Amo twi tiksa ma aro twi kom khana. Solo rung sugya. Kolor khe sakang khe se thokjago. Ako bo akhir phung warme diba. Ang to bo tongo. Nanani ta. Tabuk khe golok bai khe sor sor thangkha. Tabuk jago kismis kisa rwna ta. Thongna naini di bo khe. Ko kismis. Kom sing siro. Tabuk mono mix khaigo na. Ang khe kwrwi kheno nukjak liya. Kwbai khe bo khe bebak. Saphuru khe kaisa blade o kaisa da kwlai kwlai ya. Dam belai bang thang ta badam bai kismis rijak oro. Chaya chatha tong tongkha. Chaya khe to thong thokya. Tangmano serganai. Am kari boksa ka. Mama sera bai kha. Aw sale mo. Sera sera ya ba. Tamo hai tham kha, hai na nang bai, mo to se kolai ri di ba. Ge kaisa rwkha, ge kaisa rwkha, bom nang thang bai na hala. Bele bete bang kha ta, nang tiksa ri phai wngkha ge, aphuru. Ama seri tongo. Ang khe tang maisa gana. Maisa bui tiksa ser sinai ta bo se ang maisa sini ama se tongna phung khe ba. Tang maisa gana. Mo khe phungo song, oi, dibor songmani sejna bai usundui, mo khe thablong. Nukjak na. Ang age sundui thokjak ya, age test chwrai phuru ta sundui rok chakha khe se, hai cha sima ya, hai bwslai rok tam tong bai tabuk khe chai loi ni tabuk thokjak sima, ta thokjak. Kolom tha belai khe setok liya ta. Ang saka light bo kwrwi kha ba. Paikha sai ko. Serbai khe no. Thangma khangno kotor. Salmani ba, hai tang khamkha se mo jaga rogo. Ama. Tani khe to thongno si do. Chehara khe sitra ma se. Serbai kha, tao sani khe thaka. Twi khala. Kismis rwjak khe tei twi khe ta. So tini bagwi aswk no sinai vlog. Bai jotono hor kaham. Bye bye.